Ngensimbi yesithathu ke uYesu wakhala ngezwi elikhulu, Eloi, Eloi, lama sabakathani, oko kokuthi, Thixo wami, undishiyelani na? Xa sethi jala kudlulile Thixo wami, undishiyangani na? Amen. Kwilizwi lokuqala uYesu uthethe noThixo, wathetha ngabantu, wayethandaza bathi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Kwilizwi lesibili uthetha nabantu, mfazi, nanko unyana wakho, nyana, nanko unyoko. Kwilizwi lesine uthetha nebhatha, kodwa kwilizwi lesine yaguquka izinto. Haleluya. Uthetha ngoThixo, ufikelele uvutho ndawo, unamanxeba ezandleni. uYesu inhlungu ezazifunyenwe nguye emzimbeni azithetheki, wayengagonywanga, wayenganikwanga painkillers. Inhlungu zazisitsho kodwa zange zimkhalise, kodwa ithela uqini lakhe, wathi bawo, Thixo wami, undishiyangani na? Amen. uThixo wabona akambona uYesu, wabona izono zethu, ngoba emanxebeni inxeba ngalinye lalinelisono. Wonke umzimba kaYesu wawugcwele izono. Wathi uMdali owadala ilanga walicima, wathetha neenkwenkwezi zacima, wathetha nenyanga yacima. Kuthiwe ehlabathini kwakumnyama, zange kube mnyama eGolgotha. Ehlabathini yonke indawo, kodwa uYesu wanyamezela. Kuthiwa kwi-hour ngesithathu wathi, Thixo wami, undishiyangani na? Thina ukhala, ise yi-10 minutes sokhala, usivuka
izinto zomhlaba zikwavathe ubhekabheka ingathi akho Thixo. Wayekulomo uYesu wayekwesosimo engaboni into engamboni uThixo kodwa wakhwaza wathi Thixo wami undishiya ngani na? Nawe xa zikwambethe izinto ukholwa ibe ngathi awukholwa abantu bathethe abantu bageza ngakuphi nalo Thixo wami biza kuye. Thixo wami undishiya ngani na? Nawe umshileyo sowuzibona izinto zami kakuhle biza kuye unguThixo osabelayo.